Ko e kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē. Fakatapu atu pē mei he polokalama ni kae ʻatā muʻa kiate au ke fakahoko atu ʻa e polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻa ia ko e polokalama ia Fafangu ʻo Saione. Pea ʻoku ou ʻi heni pea mo Faifekau Salesi Vaka, pea pehē foki kia Misi Pane Vaka ke mau ʻoatu ʻetau polokalama ko ia ki he uike ni. Fanoa ia ko e talu ko ia ʻa e mau mālōlō ko ia mei Tīsema ʻo e taʻu ko eni kuo tau situʻa mei ai, ofi ko ia ki Kilisimasi, ko e mau toki foki mai eni ke hoko atu ʻetau polokalama ko ia pea mo e Fafangu ʻo Saione. Ko e lava eni mahalo e taʻu ʻe tolu ʻa e mau lele hokohoko mai ʻa e polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione. ʻA ia ʻoku ʻoatu ai ʻa e talitali lelei mo e talitali fiefia kiate kimoutolu. ʻA ia ʻoku mou faʻa muimui mai heʻetau polokalama mo e kole fakamolemole atu kiate kimoutolu ʻi he maʻu lōloa ko ia ʻa e teʻeki ai ke kamata e polokalama. Ka ko eni ʻoku mau faingamālie he ʻaho ni ke mau fakahoko atu ʻetau polokalama ko ia, ke kamata ʻaki ʻetau polokalama ko ia ki he taʻu ni. ʻI he taimi tatau pē foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻi he laine ʻoku mau ʻi ai pea mo e Faifekau, Faifekau Salesi Vaka, pea pehē foki kia Misi Pane Vaka, ke ʻoatu ʻetau polokalama, pea ʻoku ʻoatu e talitali lelei kiate kimoua ʻi he lava ko ia ke tau kau fakataha mai ʻi he polokalama ʻi he ʻaho ni. ʻE Faifekau, mālō ʻetau maʻu e ʻaho ni, pea mālō muʻa e ngāue lahi pea mei Senē ʻAositelēlia na. Mou fēfē hake Faifekau, fēfē hake e fāmili pea mo e fatongia ʻoku fakahoko pea mei he konitinēniti? ʻIo, mālō ʻaupito ʻe Solo ʻa e maʻu faingamālie, pea ʻoku tau fakafetaʻi ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻo langi. Ko e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo mo hono Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ʻoku ou maʻu ai ʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke fai ha fakatapu atu ki he kinautolu kotoa pē kau takimuʻa ʻo e fonua pea mo e puleʻanga. ʻA ia tapu pea mo ʻEne ʻAfifio, pea mo e, ko e taloni, ko e pule ʻo e taloni. Pea ʻikai ngata ai, kae fakatapu atu ki he kau houʻeiki, kau nōpele. Fakatapu atu ki he kakai kotoa pē, ko e kau kaivai ʻo e fonua. Pea ʻoku ou fakatapu foki ki he kau takimuʻa lotu. ʻOku nau kei pukepuke ʻa e fatongia fakalaumālie ʻo e fonua. Fakatapu ki he kāinga Tonga kotoa pē, sola pea mo e vūlangi, aʻusia ʻa ʻetau fānau ʻi he fakaava ʻo e polokalama Fafangu ʻo Saione ʻi he 2026, pea kole fakamolemole atu pea mei he polokalama ni, koeʻuhi makatuʻunga he kiʻi tōmui ʻa ʻetau ʻi loto ki he fakakakato ʻa e polokalama ui kuo fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni maʻa e Tonga kotoa, fonua, pea mo māmani kātoa. Pea ʻikai ngata ai Solo, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe, koeʻuhi ko e kei maʻu fai hao taimi mo e faingamālie ke kei tuʻu tafaʻaki ke fakahoko fekau. Ko e fakahoko fekau kuo ke fai, ʻoku fuʻu mahuʻinga lahi ki he moʻui lōtolu ʻa e fonua, sino, ʻatamai mo honau laumālie. Pea ʻikai ngata ai, ka ʻoku ou fakatapu atu kia hoku hoa ngāue ʻi he pongipongi ni, kia Misi Pane pea mei Aotearoa, koeʻuhi ko ʻene kei tuʻu tafaʻaki ʻo ne fakaongo tonu, koeʻuhi ko e ngaahi fekau ke tala fakavavevave, koeʻuhi ko e fakatuʻutāmaki ʻe hoko ki he fonua pea mo hono kakai. Kae tuku pē muʻa Solo kau kiʻi update atu ʻa e fāmili. Ko e tuʻu ko ē he taimi ni, kiʻi lahilahi ʻemau fetōʻaki pea mo e maluʻi, Potungāue Maluʻi ʻo e kiʻi palepale, koeʻuhi lahi ʻenau fetuʻutaki mai, ʻikai maʻu mautolu, lahi ʻemau fetuʻutaki atu, ʻikai maʻu nautolu. Pea hangē ʻoku mau kiʻi fetōʻaki ai ʻi he foʻi māhina ko eni ʻe ua ko eni, fakataha ko ia foki Solo. Kuo ʻalu ke lalahi ʻa e fanga mokopuna, pea ʻoku ʻi ai ʻa e liliu, pea ʻoku ʻi ai e fetongi. Hangē ko kinautolu naʻe ʻi he primary, ʻoku nau ʻalu nautolu ki he ngaahi ako lotoloto, ki he ngaahi medium school, nau ʻalu nautolu ki he ngaahi ako lotoloto, pea hiki hake ʻa e niʻihi ia ʻo ʻalu hake, ʻo ʻalu kinautolu ki he university. Pea ʻoku vave tupu ʻa e fānau, ko e fanga mokopuna, pea vave, pea ko ʻene lahi ange ia ʻa e fasitanunu mai ʻa e ngaahi ngāue ke fai, fakataha mo ia, ko e folofola, ko ia ʻa e fika ʻuluaki taha, ke malangaʻi mo ngāueʻi ʻa e folofola ʻo fakatatau ki he meʻa kuo tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ʻi heʻene Tohi Tapu. Pea ko e tuʻunga ia ko ʻAositelēlia ni Solo ʻoku kiʻi ʻea momoko he pongipongi ni. Ko e tui pē naʻe kiʻi tō lahilahi e ʻuhoʻuha ia moutolu. Pea ko hono taʻau ia ʻoku tafe meia moutolu ki heni. Pea ʻoku mau kiʻi ongoʻi mokosia ai he pongipongi ni Solo. Ko e tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni, lelei pē fāmili, meʻa kotoa pē, kei lele lelei e meʻa kotoa pē, ʻa ia palani ai e ngāue kuo ui kitautolu ki ai. Kau fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Faifekau, ʻoku mahino ʻaupito e fakatalanoa ʻoku ke fai, pea ʻoku fakafiefia ko e ʻuhinga ko e tau fepulingaki ka tau fakataha mai, ʻoku lelei pē ngaahi kupu kotoa pē ʻo e fāmili, ko e ʻuhinga ke hoko atu ʻetau polokalama ʻe Miss Pan, ʻoku ou ʻiloʻi pē hangē ko ia naʻe fakatalanoa ki ai Faifekau, naʻa ta toki situʻa atu foki pea mei heʻetau fakatokanga matangi. Ko e foki foʻou foki kitautolu mei he fakatokanga matangi ko ē ʻi Nuʻusila ni, fuʻu tātātaha maʻu pē, ne hoko tautautefito ki ʻOkalani ni. Ka ko e weekend ko eni naʻa tau situʻa mei ai, naʻe fai ʻetau fakatokanga matangi, pea neongo naʻe lahi ngaahi maumau ki up north. Ka naʻa mou fēfē hake fāmili ʻe Miss Pan, fēfē hake homou feituʻu he fakatokanga matangi ko eni, mo e naʻa tau aʻu ki he weekend ni. Mālō ʻaupito Solo, pea mo e kaungā faifekau ʻetau toe aʻusia. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua, ko ʻetau fepulingaki pea ʻaho ni, tau toe femātaaki he ʻofa mātātā pē ʻa e ʻOtua. Pea ko e fakatalanoa ʻoku mou fai ʻe Solo ko e kaungā faifekau, ko e meʻa kotoa pē ʻoku haʻu mei natula, ʻoku ʻi ai e fekau ai ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ke tau manavahē, pea ʻoku ʻikai ke tau tailiili. He ko e meʻa pē ʻoku haʻu ai e ʻOtua. Kuo pau ke heka mai he peau, kuo pau ke hala mai he afā. Ko e fekau kotoa pē ʻoku hoko mei natula, ʻoku ʻi ai e lea mai ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa ia kia kitautolu faʻahinga ʻo e tangata, ke tau fakamāʻopoʻopo ʻetau moʻui, pe ʻoku tau lue ʻi he fekau ʻoku ʻomi ʻe he ʻOtua pe ʻikai. Hangē ko e ngaahi meʻa kotoa pē naʻa tau lea ʻaki, pea mei he folofola ʻa e ʻOtua, pea mo e polokalama ko eni, ko e fekau kotoa pē naʻe ʻomi, ko e fekau mei he ʻOtua. Pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi, pea ʻoku ou fiefia he ʻaho ni, ke tau toe kamata ʻa e polokalama ko eni, ke kei fai hotau fatongia, ko hotau fatongia pē ke tau lea, tau tala. Ko e meʻa ki hono tali, mo e taʻetali, ko e foʻi meʻa fakafoʻituitui ia. Ka tau fakafetaʻi, ko e ʻomi ha loto lahi, ke tau lea ʻaki. He ko e taimi ʻoku tau lea ʻaki pea hanga ʻe he fuʻu ivi mo e Laumālie ʻo e ʻOtua fakatauʻatāina kitautolu. Ka ʻe toki hoko mai pē ia ʻi heʻene taimi. Ke ne fakamoʻoniʻi, mo fakapapauʻi ko e meʻa ko. Kau fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, ʻe Miss Pani, ʻoku ou tui ʻoku mahino ʻaupito ʻa e fakatalanoa ʻoku ke fakahoko. Pea hangē ko e fakatalanoa ʻoku ke fai, ko e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku hoko, ʻoku vaka mai ai e fekau ʻa e ʻOtua, pea hangē ko e ngaahi fekau kotoa pē, lava ke fakahoko ʻi he ngaahi taʻu ko eni kuo tau situʻa mei ai. Lahi ʻaupito e ngaahi fekau, mo e naʻa tau fakahoko atu ʻi he polokalama ni, ki he kakai e fonua. Pea mo kitautolu fakalūkufua pē. Faifekau, konga ʻuluaki ʻi he polokalama ko e ʻaho ni, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻi Tonga, ko e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi Tonga, lolotonga lele foki ʻaho eni hono ua, lele ko ia ʻa e ngaahi feʻauhi sipoti ko e ngaahi kolisi, pea ʻoku ou tui ko e taimi fakafiefia eni ki he kau kolisi tutuku kotoa pē, meimei mei he ngaahi kolisi kotoa pē, ʻoku nau fakatahataha ki Teufaiva ʻa e kakai ko ē ʻoku nau lava ʻo lava ki ai. Niʻihi ko ē ʻoku ʻikai ke nau lava ki ai, ʻoku nau lava pē ʻo mamata atu ʻi he ʻinitaneti, mo e ngaahi polokalama ko ē ʻoku hulu mai he social media. Nau lava sio ai ki he ngaahi kolisi ko ia naʻe fai hake ai e ako. ʻO ki he tuʻunga ko ē ʻa e ngaahi sipoti ko ia ʻoku fakahoko ʻi he ngaahi ʻaho ni pea ko e ʻOku ou tui ko e taha ia e ngaahi meʻa ʻoku lolotonga hoko ʻi he fonua ʻo Tonga. Ko e lele ko ia ʻa e sipoti ko ia fakakolisi. Faifekau, naʻa ke kiʻi vakai hake ki ha konga ʻo e ngaahi sipoti ko eni, Faifekau? ʻIo, mālō ʻaupito Solo, naʻa ku vakai hifo pē ki he kamata hono huufi mo hono ʻe Pilinisi. Pea ko e hoko atu ko e ngaahi sipoti, ʻikai ke faʻa maʻu ha taimi ia ke fai ha vakai ki ai, ka ʻoku tau fakafetaʻi pē tautolu ʻe Solo he ʻoku ʻi ai ʻa e fekau lahi pea mei heʻetau fānau. Pea ko e mahuʻinga ʻo e sipoti, ko ʻenau hanga fakaʻaliʻali honau konga ʻOtua, ko e talēniti naʻe foaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu. Pea ko e mahuʻinga ia ko e anga ko ē ʻo e vakai ki he malaʻe sipoti, ʻoku ua pē tafaʻaki Solo, ko e tafaʻaki he fili mo e tafaʻaki ki he ʻOtua. ʻOku ua pē. Ko ʻete sio ʻaki e ʻOtua, pe ko ʻete sio ʻaki e fofonga e tēvolo. Ko e ʻuhinga ia Solo ʻoku mahuʻinga ai ke tau mamata he sipoti. Ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku vale he mamata ki he sipoti. Nau hanga nautolu ʻo toʻo mai ʻa e kehekehe, ʻa e lanu, ʻa e fakavavaʻa. Ko e mahuʻinga e sipoti ia ko e talēniti naʻe foaki, pe ʻoku lanu mata, pe ʻoku lanu pulū, pe ʻoku lanu kulokula. Ko e meʻa mahuʻinga ko e ʻasi mai e māfimafi ʻo e ʻOtua. Pea ko e anga ia e sio mei he motuʻa ni mo e polokalama. Sio ki he lelei ʻo tatau, kae fakangaloki atu ʻa e laulanu pea mo e fesituaʻaki, mo e fakavahavahaʻa. Kapau ko e lanu mata, ko e lanu mata ʻa e ʻOtua. Pea kapau ko e lanu kulokula, ko e kulokula ʻa e ʻOtua. Pea kapau ko e lanu pulū, ko e lanu pulū ʻa e ʻOtua. Pea kapau ko ha lanu kātoa, kātoa e ngaahi meʻa kotoa ko ia, tau sio ʻaki e fofonga e ʻOtua kae hifo ʻetau mamata ki he sipoti. Kau fakafoki atu Solo. Moʻoni ʻaupito. Faifekau ʻEmisi Pani, ko e taha foki e ngaahi meʻa mahuʻinga ʻoku fai ʻi he sipoti. ʻOku fai ʻi Tonga, mahalo ko Tonga pē ʻoku tau fakahoko ai e faʻahinga fatongia ko ia. Tau fakahoko lahi he ʻakapulu e lau ko e veesi lauloto. ʻOku ou vakai hifo ki he fakaava ko e sipoti, ʻoku lue mai e fānau sipoti ʻo tuʻu ʻi muʻa ʻi he grandstand ʻo lau ʻenau veesi lauloto, pea toki movete atu ʻo fai e ngaahi lele ko e ngaahi heat. ʻA ia ʻoku ʻi ai e konga ʻoku tau sio ʻoku fakakau eni mo e sipoti he ngaahi meʻa pehē, pea naʻe ʻosi fakakau pē he ngaahi taʻu kuo maliu atu. Ka ʻoku ou pehē ko e makehe ia ʻetau sipoti ʻi Tonga, ʻoku tau ʻomai e ngaahi veesi lauloto mei he folofola ʻo lau ʻe Misi Pani, naʻa ke vakai hifo ki ai Misi Pani. Ko ia, ʻoku fakafetaʻi Solo ko e, ʻoku ʻi ai e fuʻu maama lahi ʻoku haʻu pea mo e fānau. Hangē ko ia ko ē naʻe kamata pē mei he ʻakapulu. Pea ko eni, kuo kamata mai eni he sipoti, he fānau ako. Pea ʻoku tau sio leva ai tautolu ki he fuʻu maama ʻoku tafe pea mei he siasi. ʻOku kamata ke maamangia ai pē ʻū meʻa kotoa pē ia. Ka ʻoku tau fakafetaʻi pē Solo he ko e fuʻu meʻa mahuʻinga eni ia ʻoku matala mai mei heʻetau fānau ʻoku eʻa ʻaupito mai ʻi he ngaahi meʻa foʻou ko eni ʻoku hake mai. Ka ʻoku tau fakafetaʻi pē mo fiefia he ko e taimi pē ia ʻa e ʻOtua ʻoku hake mai he toʻutangata ko eni pea ʻoku tau fakafetaʻi ai. Mālō Solo, kau fakafoki atu. Mālō ʻaupito, Misi Pani. Faifekau, naʻa ke fakatalanoa foki ʻi he konga naʻa ke maʻu ko ē he sipoti, ʻa ia naʻe huufi ko ia ʻe he tama Pilinisi Kalauni. Ka ko e konga ia ʻoku ou manatuʻi hake ʻi he konga ko eni, ko e naʻa tau faʻa anga maheni foki ai e Tuʻi Fakaleʻo ʻi he puleʻanga ko ia, ʻene kei Laukaifie ko ia Tupou Fā, aʻu mai kia Tupou Nima, aʻu mai kia Tupou Ono naʻe ʻikai ke tau kei ai ha Tuʻi Fakaleʻo. Ko e mahalo ko e fuofua taimi eni, ʻi he pule ko ia ʻo e laʻā ko eni he taimi ni, ke fakanofo ai ha pilinisi pule, ʻoku tau ui ko e pilinisi pule, ʻo kapau ʻe hāʻele ia ʻe he tuʻi ʻo ʻotu muli, pea lolotonga ko ē ʻene takavaha ko ia, ʻoku ʻi ai leva ʻa e pilinisi pule, ko hai ʻoku ne hanga ʻo fili ke hoko ko e pilinisi pule, ʻa ia ʻoku tau ui ʻaki angamaheni pē Tuʻi Fakaleʻo, pea ʻoku hoko ʻi he taimi ni ʻa Pilinisi Kalauni, ko e pilinisi pule ia, pe ko e Tuʻi Fakaleʻo ia ʻo Tonga, lolotonga ko ia ʻa e hāʻele ia ʻe he tuʻi pea mo e kuini ʻo ʻotu muli, pea neongo ko e ko ha meʻa foʻou ka ko e meʻa ʻoku lolotonga hoko ʻi he taimi ni ʻe Faifekau. ʻIo, ʻoku moʻoni ʻaupito ʻe Solo, pea ʻoku moʻoni ʻa e fakatalanoa kuo fai, koeʻuhi he ʻoku tau ʻosi fakamoʻoni kotoa pē, ne ʻosi tukuange mai ʻe he kau faiongoongo mei Tonga, ʻa e mahuʻinga ko ia ʻa e fokotuʻu fakakaukau foʻou ko ia. Neongo ko e meʻa motuʻa pē Solo. Ka ʻoku mahino ia ko e fakanofo ʻo e Tuʻi Fakaleʻo, ʻoku ʻikai ke toe fakanofo ia ʻi loto ʻi he meʻa, ʻi he fāmili, pe ko e taloni. Ka ʻoku fakanofo ia pea mei he tafaʻaki, ko e fāmili pē. Ka koeʻuhi ko kinautolu pē ia ʻoku ʻi ai ʻa e malaʻe ko ia ke fetongi ʻa e taimi ʻoku takavaha ai ʻa ʻEne ʻAfifio, pea ʻoku nau hanga leva ʻo fakanofo ha tokotaha ke pukepuke ʻa e taloni mo e mafai, pea mo e ngaahi meʻa kotoa pē fakatuʻi, lolotonga ʻene tangutu ʻi he taloni. Ko e fakakaukau fakapotopoto ʻaupito ʻaupito ena kuo tau aʻu ki ai Solo pea ko e ʻepoki foʻou ia, ʻa e mahuʻinga ko ē ke tau hanga ʻo tuku hake ʻa e pilinisi hoko, ʻa ē ko ia ʻe tuʻi he kahaʻu. Ko e ke fengāueʻaki pea mo e tuʻi. Fakatokangaʻi ko e founga ko ia, ko e founga fakatohitapu ia. ʻI he taimi naʻe tuʻi ai ʻa Tēvita, naʻe kamata leva ke ngāue ʻa Solomone, ko hono foha, koeʻuhi he ne ʻosi fakapatonu pē ia kia Solomone, ko ia te ne fetongi ʻa Tēvita. Pea kamata leva ʻene ʻoange ʻa e ngaahi mafai ʻo e puleʻanga, tautefito ki he puleʻanga. ʻA ē ʻoku ʻi ai ʻa e kakai kehekehe, kau poto kehekehe, kau maʻu mafai kehekehe, ke ako ngāue ʻo ne fakamāʻopoʻopo e ngaahi mafai, pea mo e koloa, pea mo e tauʻatāina e fonua, ke akoʻi ke nau nonofo melino. Pea ko e foʻi melino ko ia, ʻe tafe ia mei he ʻOtua kia Tupou Ono. Pea ʻe tafe ia mei he langi ʻo Tupou Ono ki he langi ʻo e pilinisi. Ko e foʻi taʻemalava ia. Ko e foʻi vete ia ko ia ʻe Solo, ko e fuʻu foʻi vete fakatohitapu, ko e fuʻu foʻi vete fakalangi, ko e fuʻu foʻi vete ia ko ia ia, he ʻikai malava ha poto ia e tangata, ke ne lava ke ne hanga toe veteki. Pau ke hifo e mafai ia mei he ʻOtua. Pea ʻikai ke tau ofo he longoaʻa ʻo e ʻaho ni, ko hono ʻuhinga he naʻe ui kakai kehe, ke nau hū mai ʻo tokoni he ngaahi meʻa. Haʻu leva kinautolu mo ʻenau tokāteline, haʻu nautolu mo ʻenau tui, haʻu nautolu mo ʻenau mafai, nau hanga nautolu ʻo fusi ʻa e fuʻu foʻi melino ʻo e taloni, ʻo ʻave nautolu ʻo veteki mo tuku tāmateʻi. Solo, fakakaukau fakapotopoto, fakakaukau fakaʻotua, pea ko ʻene tonu ia ʻa e fonua naʻe tuku ki langi. Kau fakafoki atu. Mālie ʻaupito ʻa e fakamatala. Misi Mani, ʻikai ke ngata foki ʻi hono fakanofo ko ia ke hoko ko e Pilinisi Pule. Ko e talu ʻetau, kimuʻa heʻetau liliu ko ē he 2010, naʻe ʻi loto foki ko e tuʻi naʻe sea ʻi he fakataha tokoni, ʻa ia ko ia, pea mo e kau minisitā ko ia ʻo e kapineti. Ka ʻi he taimi ko ē naʻa tau liliu ai, naʻe ʻi tuʻa leva, naʻe ʻikai leva, ʻalu leva ʻa e fakataha tokoni ia, ko e tuʻi ia, pea mo ʻene kakai naʻa ne fili ki he fakataha tokoni, naʻa tau ngata leva pē kau minisitā, pea mo e kakai ko ia, ʻo tau fili ki Fale Alea, naʻa tau ngata pē ʻi he kapineti, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ʻa e tuʻi ai. Ko e fili ko eni kuo fakahoko ko eni ke hoko ko e Pilinisi Pule, lolotonga hoko foki ia ko e pilinisi, ko e minisitā ia ʻo e tafaʻaki ko ia kau sōtia, pea pehē foki e tafaʻaki ko ia ki muli, ʻoku ui foʻou foki hono hingoa he taimi ni. Ka ʻoku lolotonga hoko ia ko e minisitā Kapineti. ʻA ia ko e taimi ko ē ʻoku ʻi ai leva ko e Tuʻi Fakaleʻo, ko e tuʻi ia, pe ko e pule ia ki he fonua. Ko e taimi ko ē ʻoku fai ai e Kapineti, ʻoku ʻi loto, ʻa ia ʻoku hangē ko e fuofua taimi eni ke hoko ai, ke hangē pē ʻoku tau meimei foki ki he kimuʻa, ʻa ʻene ʻi he Kapineti, ka ko e sea ia ʻo e Fakataha Tokoni, ko ia ʻoku ʻi muʻa ko e Fakataha Tokoni, he ʻoku ne maʻu e mafai, ko e Pilinisi Kalauni, ko e minisitā ia Kapineti, pea ʻoku toe hoko ko e Tuʻi Fakaleʻo. ʻOku foʻou ʻene hoko ko ē he taimi ni ʻe Misi Pane, fēfē hoʻo sio ki ai he tafaʻaki fakapolitikale? ʻE Solo, kae ʻumaʻā Faifekau, kau eni fehuʻi mahuʻinga, pea te u foki ki he kamata ʻo e kamata ʻo e polokalama ko eni. Hangē ko e meʻa ʻoku mo lave ki ai. Naʻe ʻosi fakahinohino ʻa e laka fakahaʻatuʻi, te u foki ki he laka fakahaʻatuʻi. Pea naʻe mahino ʻaupito, ʻaupito, mei he laka fakahaʻatuʻi ʻe toki ʻalu hake ʻa fitu, ko fitu eni. ʻA eni ʻoku ʻalu hake he ʻaho ni. ʻO tangutu ʻi he tuʻunga leʻoleʻo. Ko ʻene aʻu eni, ko hono fakamahino he vīsone, ʻa e moʻoni ko ē, ʻa e foʻi meʻa ko ē naʻe ʻuhinga ai hono fakahinohino. Kapau te mou fakatokangaʻi ʻa e puleʻanga ko eni ko e 2010. Ko e foʻi taʻetotonu ko ē naʻe fai pea mei he 2010, ko ia ia ʻoku longoaʻa e fonua he ʻaho ni. Ka te u foki kia Tupou Fā. Naʻe taimi naʻe pūpūluhi ai ko ē ʻa Tupou Fā, naʻe ʻohake tokotaha ʻo tangutu he foʻi mafai. Pea mālōlō ʻa Tupou Fā talu mo ia. ʻAlu hake ʻa Tupou Nima. Toe hoko atu pē he tokotaha tatau pē. Ko e longoaʻa lahi ia he hoko he kuonga ni, pea mo e puleʻanga, ko e foʻi mafai ko ia. ʻOku tangutu e puleʻanga he ʻaho ni, naʻa ku laveʻi kia moua ʻi heʻetau polokalama. Ko e puleʻanga ko eni ko ē ʻo Sovaleni. Tapu mo ia. Ko ʻene toe moʻui mai eni foʻi puleʻanga Sovaleni, he puleʻanga ko ē ʻaho ni. Ko e foʻi mafai ia ʻoku ou talanoa ki ai ʻoku longoaʻa e fonua. Pea ko e meʻa ko ē ʻoku ou loto lahi ai he ʻoku ou muimui ʻi he fakahinohino ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ko e hā e meʻa te tau toe ʻomai ai ha lao ha tangata ke ne hanga ʻo toe ueʻi ʻa e foʻi meʻa ʻoku tala fakalaumālie ʻe he ʻOtua, ʻe hoko ai e palopalema, ʻe hoko ai e faingataʻa ki he fonua. Ko ʻetau aʻu eni ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻuhinga ai ko ē ʻa e fakahinohino mei he laka fakahaʻatuʻi. Naʻe ʻikai ke nau tali ʻa Tupou Ono. ʻO aʻu ki he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke nau fakaongo ki he leʻo ko ia. Ko e fuʻu leʻo kehe ʻoku nau fakaongo ki ai. Ka heʻikai, ko e meʻa naʻe tokaʻi pea mei he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻe fakamaʻa ʻe he ʻOtua. ʻAki pē fuʻu mafai ʻo e ʻOtua. Heʻikai fakamaʻa ki he mafai ʻo e PM, ʻo e Palēmia. No. Ko e meʻa kotoa pē naʻe tokaʻi pea tala ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. Ko ʻetau lue eni. Tokotaha totonu eni. Pea kuo ʻosi totonu pē ia ke ʻohake ʻa e Pilinisi ke ako ngāue he ko ia ʻe te ne hoko atu ʻa e puleʻanga hono fitu, ʻa eni ko ē naʻe ʻosi tala fakavīsone, pea ko e fiefia ia Solo. Kau maʻu Faifekau, kau fakafoki atu. Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ʻoku mahino ʻaupito. Pea ʻoku mālie ʻa e foki ʻa e Misi Pani, ʻo ne fakamanatu mai ʻa e laka fakahaʻatuʻi Faifekau, ʻoku ou tui ʻoku tau toutou fononga mai ʻi he ngaahi polokalama, mo tau toe fakamanatu ʻa e laka fakahaʻatuʻi, pea mo e hangē ko e meʻa ko eni kuo hoko he taimi ni, kuo lava ke mei kakato kotoa e ngaahi mafai ʻi he Pilinisi Kalauni ʻi he foʻi ʻaho ko eni, ʻoku lolotonga takavaha e tuʻi, ke ne foki ʻaki mo ia ki he Kapineti, ke tau sio ai. Fēfē hoʻo vakai ki ai e Faifekau? ʻIo, ʻoku moʻoni ʻaupito Solo, pehē taumaiā foki ʻe lava ke toe ʻi ai haʻatau sio ʻatautolu mei tuʻa ʻo kapau ko e vīsone ia. Kuo pau ke tau hinga kotoa pē kitautolu, pe ʻoku vave mai, pe ʻe tuai mai, ʻo hangē ko e lau ʻa Hapakuki vahe 2, pe ʻoku tuai mai, pe ʻe vave mai, ka ʻe hoko mai Solo. Pea ko e mahuʻinga ia e tui, ke aʻusia he Kalisitiane mo e kāinga Tonga, kāinga Tonga kotoa pē. Ko ʻetau tui ki ha meʻa, pea ʻoku ʻikai ke tau fakamaauʻi hono taimi. He ʻoku ʻa e ʻOtua ʻa e taimi totonu, pea ʻoku ʻi he ʻOtua ʻa e taimi, pe ʻoku fakavavevave ke fakahoko, pe ʻoku tuai ke fakahoko. Ka koeʻuhi kuo ʻosi fai mai ʻa e fakamāʻopoʻopo e fekau ia mo e fakavīsone, pea ko e meʻa pē ia ʻoku ou tui kakato ki ai. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fononga ai ko eni. Naʻe tala foki ʻi he Laka Fakahā Tuʻi, ʻo fakamahino ʻaupito ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni meia Tupou ʻUluaki mo hono kuonga, Tupou Ua mo hono kuonga, Tolu mo hono kuonga, Fā mo hono kuonga, Nima mo hono kuonga, pea aʻu mai kia Ono, pea ʻasi ai ʻa e fuʻu moveuveu lahi ʻoku hoko he fonua. Pea hū mai leva Fitu. Hū mai ʻa Fitu kuo nonga e moveuveu mo e longoaʻa. Pea lele lelei leva e puleʻanga. ʻA ia ʻoku tau ʻamanaki ki he tuʻi ko eni Fakaleʻo, ʻoku foufou mai pē ia ʻi he fekau, ngaahi fekau fakavīsone. Ko e tokotaha, ko e tuʻi eni ʻe toki melino ai e fonua. Ka fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito, Faifekau. Ko e hangē ko ē kuo ke lave ki ai Misi Vani, ki he vahaʻa taimi naʻe tau fononga mai he ngaahi longoaʻa, pea ʻoku ou tui ko e ko ha meʻa foʻou, taimi kotoa pē, longoaʻa fakapolitikale, hoko maʻu pē, pea ko e ko Tonga pē, ʻoku hoko maʻu pē, naʻa ku vakai hifo ki he taha ngaahi ongoongo pē mei Tonga, naʻe ʻohake ʻi he ngaahi ʻaho ko ē kuo hili ka naʻe ʻikai ke u fuʻu tokanga ki ai, ka ʻi he taimi ko eni naʻa ku toki vakai hifo ai ki he ngaahi fakamoʻoni e ngaahi meʻa ko eni ʻoku lolotonga hoko, pea ʻoku ʻi ai e tokanga ki ai, pea ʻoku ou tui, naʻa ku sea mai e ongoongo ko eni ki he peesi ko eni Vipon Media, ko e ʻuhinga he ʻoku mahino ʻoku lolotonga ʻi ai ʻa e kiʻi longoaʻa ai fakapolitikale, ki hono ngāueʻaki ʻe he taha ngaahi puleʻanga kimuʻa. ʻI heʻeku ʻiloʻi mahalo ko e puleʻanga ʻo ʻuhinga ʻa e meʻa ko eni kapau ko e 2022 ʻomai ko ē ʻi he taʻu ko e puleʻanga ia naʻe palēmia ai ʻa Savalenita. Mo ia, ko e longoaʻa ko eni ko hono ngāueʻaki ʻa e kelekele ʻo e tuʻi, ke maluʻi ʻaki ʻa e nō paʻanga 54 miliona ʻa e puleʻanga, ke fakahoko ʻaki e ngaahi fatongia naʻa nau fai he taimi ko ia. Pe ko e ʻuhinga lelei ʻa e langa ko eni ki he langa fonua, pe ko e hā hono ʻuhinga, ko e poini ʻoku fai ai e longoaʻa, naʻe ʻikai ke ʻafioʻi ʻe he tuʻi ʻa e lisi naʻe fai, pea mo e toe sapulisi ko eni ke maluʻi ʻaki e nō ko eni. Pea ko e ʻīsiu lahi ia, kapau ʻe aʻu ki he fakamaauʻanga ʻo fakakakato mei ai, pea ʻoku hangē ʻoku kiʻi foʻou hono ʻave ki he fakamaauʻanga, ke ʻave ha puleʻanga naʻa nau sapulisi pe lisi taʻefakalao ha kelekele, taʻeʻilo ki ai ʻa e tokotaha haʻana kelekele, ʻa ia ko e tuʻi, ʻoku ou tui ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke, ʻoku fepakipaki holo ʻetau fakakaukau ʻi he fakakaukau ki ai. Ka ko e taha ia e ngaahi longolongoaʻa ʻe Misi Vani, pe fēfē hoʻo vakai ki ai? Sai, mālō ʻaupito Solo, ko e kau eni ia he fuʻu kaveinga fulikivanu ʻaupito, ʻaupito eni ia. ʻOku sai e meʻa kotoa pē fakakaukau ʻo kapau ʻoku ʻomi kotoa ki he funga tēpile ke talanoa. Pea kapau ʻoku nau fai kotoa e ʻū meʻa ko eni ʻi tuʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha ʻamanaki lelei ia ʻe fai ha langa fonua ai. Tatau ai pē ia kapau ko hanau feinga ke langa ʻaki e fonua. Ka ko e meʻa kotoa pē ʻe langa ʻaki e fonua, kuo pau ke fai he melino, fai totonu, ko e meʻa ia ʻe langa ʻaki e fonua. Pea kapau kuo nau fai ʻa e fakakaukau ko eni ʻo ʻikai ʻilo ki ai ʻa e tama tuʻi ko hono kelekele. Ko e puleʻanga ko eni kuo ʻosi, totonu ke tuʻi ke ne hanga veteki e puleʻanga ko eni. He ko e meʻa ko eni ia ko ē te tau luelue atu tautolu ia. Te tau toki lue tautolu pea ʻe toki haʻu e ngaahi meʻa ia taʻefaitotonu mei he loto puleʻanga, pea ko hono taimi totonu pē ʻona eni ke fakangata ai. He kapau te nau toe hoko atu, ʻe toe siʻi ange ʻū meʻa ko eni ʻoku hoko ni, he ʻū meʻa ʻe toe hoko mai ʻamui. Ka ko ia kiʻi sio nou ki ai Solo, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, Misi Pane Faifekau, pē fē haʻo vakai ki he ʻisiū ko eni, ʻa hono lisi ko ia ʻo e kelekele. Mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e mahuʻinga ko ia ke ʻilo ʻa e kau maʻu kelekele, ʻi he taimi ʻoku fai ai ha lisi honau kelekele. Solo, ʻe moʻoni pē ʻeta polokalama kimuʻa atu pē he taʻu kuo ʻosi. ʻOku totonu ke DNA e nima ia ʻo e kau Fale Alea mo e puleʻanga. Ko e hā fakakaukau ki ai Solo? Ko e foʻi fokotuʻu foʻou ia mei he Fafangu ʻo Saione. Hiki e DNA mei he halanga toto, ʻalu ki he halanga kalava e nima. Fuʻu lahilahi e kaihaʻa, kuo aʻu e kaihaʻa, ʻo ʻikai ke nau kei nofo pē he ʻēlia ʻoku tonu ke fai ai e kaihaʻa, kuo aʻu eni e kaihaʻa ʻo fai ki Palasi. ʻOku ke pehē Solo, ko e hā ia? Ko ʻene aʻu ia, momoho ia e angahala. ʻA ia naʻe lea ki ai ʻa ʻĒmosi. Pehē ʻe ʻĒmosi, kuo poloʻuto ʻa e angahala ʻi ʻIsileli. Fēfē ʻa Tonga? Kuo poloʻuto ʻa e angahala ʻi Tonga. Ko e sio ia mei he polokalama ni. Pea ko e ʻuhinga ia Solo, ʻo e polokalama ʻo e Fafangu ʻo Saione, ko e fakalelei lotu. Pea ko e fakalelei lotu ʻe kamata he fakatomala, kamata he fakaefuefu, pea mo e kole fakamolemole. Pea te tau toki makeke leva Solo. Kau fakafoki atu. Mālō. Misi Pane mo Faifekau, ʻoku ou tui mahalo ko e kaveinga fakaʻosi eni te tau lave ki ai ʻi he konga ko eni, kimuʻa ke tau hoko atu ki he tēpile fakalaumālie. ʻA ia ko e tuʻunga foki eni, ʻo e update eni tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau ngaahi hopo ko ia ʻi he bribery, pe totongi fakafufū, pe totongi fakalotoa ha taha ke fili ʻiate kita. ʻA ia ʻoku mahino pē foki ʻi he ngaahi ongoongo kuo tuku mai ʻi he ngaahi uike kuo tau situʻa mei ai, kuo ʻosi fakahalaʻiaʻi ʻa e Minisitā Paʻanga ke toʻo hono sea, pea ke fakataʻeʻaongaʻi ʻa e fili naʻe fai kiate ia, kae toe fakahoko leva ha fili foʻou. Ka ko e tuʻutuʻuni ko ia ke fakahoko, ko e tuʻutuʻuni ia ʻe fai ia pē mei Fale Alea. Ko e tuʻutuʻuni ko e fakamaauʻanga, ko e tautea ia ʻoku nau ʻomai ki he hala ia pe tonuhia. Ka ʻi he taimi tatau pē kuo ʻosi fakahū ʻe he loea, pea mo e minisitā ko eni ʻa ʻena kole ki he fakamaauʻanga, ke ʻoku ui ko e stay. Kole ki ai ke ʻoua muʻa ʻe fakahoko leva hono toʻo hono sea, kae tukuange muʻa ke fai e hopo tangi. Pea kapau ʻe toki ʻosi e ola hopo tangi, pea toki hoko atu leva ʻa e tuʻutuʻuni ko e fai fakamaauʻanga. ʻA ia ko ʻene tuʻu ʻi he taimi ni, ʻe hoko atu ʻa e hopo tangi, fai ʻena hopo tangi, ke tangi ki he tuʻutuʻuni ke toʻo ko ia hono sea. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku ʻi ai mo e ngaahi hopo ʻoku kei fakahoko, ʻoku ʻi ai mo e hopo kuo ʻosi ʻosi, ʻa ia ko e hopo ia ʻa Tongatapu 9, ko e talanoa eni ki he kau minisitā kapineti mahalo toko fā, ʻoku nau kau ʻi he hopo ko eni totongi fakafufū. ʻA ia ʻoku teʻeki ke tala mai e ola ko ia ʻo e hopo ko e Tongatapu 9. Ko e tuʻu ko ē ki he Fale Alea, naʻe ʻamanaki ke toki fakaava e Fale Alea ia ʻi he māhina ka tuʻu ʻi Mē. Ka ko eni kuo ʻosi tufa holo ʻa e tohi tuʻutuʻuni, ui ʻe he sea Fale Alea ke fakaava ʻa e Fale Alea ʻi he ʻaho 27. ʻA ia ko e mahalo pē ko e uike kahaʻu ʻe fakaava ai pe ko e uike hoko mai. ʻA ia ʻi heʻene tuʻu ko ia ʻoku teʻeki ai ke u mahinoʻi au mei heni, pe ko ʻene fakaava ko ia, ko e fakaava ke fakahoko ʻa e tuʻutuʻuni tautea ko ia naʻe fakahoko ki he minisitā paʻanga ke toʻo hono sea, pe ko e fakaava pē ia ha ngaahi fatongia kehe. ʻa e Fale Alea. Ka ko e tuʻunga ia ʻoku ʻi ai ʻetau hopo ko ia ʻa e totongi fakafufū, ʻe Faifekau, ʻoku fēfē haʻo vakai ki ai? ʻIo, Solo, ʻoku ʻikai ke fuʻu loko mahinoʻi ʻe au ʻa e tuʻunga ʻo e konisitūtone. Ka ʻi he mahino ko ē kiate au naʻe tau lele mai ʻi he kimuʻa pea pehē naʻe ʻosi pē hopo pea hilifaki e tautea. Pea ʻosi pea toki fai e tangi ki mui. Pea ko eni tau aʻu mai tautolu ki he taʻu ni, kuo pau ke taʻofi, ʻosi e tala e tuʻutuʻuni ia tali ke fakahoko ʻa e tangi ia pea toki. ʻA ia ko hono moʻoni, ko hotau puleʻanga, ko ʻetau konisitūtone, taimi ʻe taha muʻomuʻa e hoosi, muimui e saliote. Taimi ʻe taha mafuli e konisitūtone ʻa Tonga, muʻomuʻa saliote, muimui atu e hoosi. Solo, ʻe aʻu ki ha puleʻanga pehē, ko ha puleʻanga tui ʻOtua ia, ko e fehuʻi kia koe, ko e puleʻanga Kalisitiane ia, ke taimi ʻe taha muʻomuʻa e saliote ʻo puleʻi e hoosi. Taimi ʻe taha muʻomuʻa e hoosi, puleʻi e saliote. ʻA ia ko hono fakamāʻopoʻopo, ko e puleʻanga ʻoku ʻi ai e fuʻu fakapoʻuli lahi ko eni. Ke nau hanga ʻo fatu ha meʻa ke lava ke mahino ki he kakai, ko e meʻa ē te tau fononga ai ʻo tatau mei he fale ʻo e tuʻi, houʻeiki, nōpele, mo ha meʻavale. Pea ʻe toki lava leva ke malama mai e folofola mo e ongoongo ʻo e ʻOtua mo ʻene māʻoniʻoni. Ko e anga ia ʻeku sio, Solo, taʻemahino lahi ʻaupito, ʻaupito. Ka koeʻuhi, kuo mahino eni ia, ko e tokotaha ko eni ko ē naʻe fehālaaki ko eni, ʻosi taimi ke taʻofi ʻene fakamoʻoni he sie kehe ko e kaihaʻa. Ko e kaihaʻa paʻanga mei he tukuhau. Ka ko e fehuʻi, ko e hā e meʻa ʻoku kei tuku ai loto? Toki fai e tangi, ko e hā hono ola, toki fai ai e fakahoko. Kau fakafoki atu. Kimuʻa ko ia, mālō ʻaupito Faifekau, ko e taha heni ʻoku ne ʻomai e comment, tokotaha ko Kaufoʻou ʻIlaisiā, ʻoku ne fakahā mai, kuo ʻosi tali ʻe he PMA ʻa e fakafisi ʻa e Minisitā Paʻanga, Minister of Finance, Niua 17. ʻA ia ʻoku teʻeki ke u maʻu, fai polokalama ko eni, teʻeki ke u maʻu e tuʻutuʻuni ko eni, ka ʻo kapau ko e tuʻutuʻuni ia kuo ʻomai ʻe Kaufoʻou, pea ʻoku ou tui mahalo ko e update ia ʻo e tuʻunga ko ē ʻoku aʻu ki ai, kapau ko e tuʻutuʻuni ia kuo lava ke maʻu ʻe Kaufoʻou, ne hanga ʻo share mai ki he polokalama ʻo e ʻaho ni. ʻE Misi Pane, te u foki atu kiate koe, fēfē hoʻo vakai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau kau hopo ko ia ʻa e bribery. ʻOku ʻikai ko ʻetau nofo pē ʻi he minisitā ko ia ʻa paʻanga, ko Niua 17, ʻoku toko fā pe toko nima, toko fā mahalo ʻa e kau minisitā he kapineti lolotonga, ʻoku nau kau kotoa ʻi he fakaʻilo ko eni ʻa e totongi fakafufū. Sai, ʻoku ou fakamālō ʻaupito ʻe Solo, ko e ʻohake foʻi fehuʻi mahuʻinga ko eni. Hangē pē ko e meʻa ko ena ko ē naʻe lave mai ai komeni. ʻE Solo, ʻoku taimi hala, ʻoku taimi hala e toki fai tuʻutuʻuni ia ko ena. Ko e tuʻutuʻuni ko ena ʻe totonu ko ē ke nau fai nautolu mei he ʻaho pē naʻe ʻosi ai e hopo naʻe taimi ke nau hanga fai tuʻutuʻuni ai ke toʻo. Fakatokangaʻi ange. He kuo pau ke nau muimui nautolu ki he lao. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku nau fai tuʻutuʻuni kinautolu ʻaki honau mafai, kae ʻosi ko ia ʻoku mole ai ʻa e foʻi laumālie totonu ko ē ʻa e fakamaauʻanga ke ne tautea ha tokotaha pea ʻosi ko ia, pea nau toe hilifaki atu nautolu ʻenau foʻi tautea, ʻenau foʻi faleʻi ʻe nautolu ʻa e ʻū meʻa ko eni ke toki, ke fai tangi ia mo e meʻa. Ko e tangi ia naʻe totonu ke tukuange nautolu ia ki tuʻa, toki fai ai ʻenau tangi ʻanautolu, pea toki mahino mei ai, pea ʻosi pea toki fakafoki, ʻo kapau ʻoku nau tonu ia. Kiate au, ʻoku hala, taimi hala e foʻi foaki, ʻe toki foaki atu ʻa e foʻi tautea ko ena, kae ʻosi ko ia naʻe totonu. Ko e māhina ʻe fiha ia mei ai, mei hilifaki e tautea ko eni toki fakahoko nai. Kau fakafoki atu, mālō. Mālō ʻaupito ʻe Misi Pane, ko e tui faifekau pea mo Misi Pane, naʻa ku hū mai lolotonga e fakamatala ʻa Misi Pane, ʻo vakai ki he ngaahi ongoongo falalaʻanga pē mei Tonga, ʻoku lava fakapapauʻi ai kuo fakafisi ʻa e Minisitā Paʻanga, pea mei hono lakanga ko e Minisitā Paʻanga. Ko e ʻuhinga foki ʻetau talanoa ki ai naʻe ʻosi ko ē tautea naʻe teʻeki ai ke fakafisi, ka ko eni kuo mahino mai ʻi he ngaahi miniti siʻi atu pē ʻaho ni, mahalo ko e miniti eni ʻe 15 mei ai, ʻa e ngaahi ongoongo ko ē kuo tuku mai kuo fakafisi ʻa e Minisitā Paʻanga, ʻi heʻene hoko ko ia ko e Minisitā Paʻanga, pea kuo tali lelei ʻe he ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, pea ʻoku ou tui ʻoku fai fakaʻapaʻapa ki he tuʻutuʻuni kuo fakahoko. Pea ʻoku ou tui ko e taha eni ʻa e ngaahi maama, ko e ngaahi naʻe kau ʻa e peesi ko eni ʻa e motuʻa ni pea mo e Vipon Media, hono fehuʻia, mei he taimi ko ē naʻe ʻomai ai e tuʻutuʻuni ʻoku hala ia, ke kei nofo e taha ko ia ʻi he lakanga minisitā ʻo tali ki he ola ko ē ʻa e hopo. Pea ʻoku ou tui ko e tuʻutuʻuni kuo fai ko ia he ʻaho ni ʻe he Palēmia, pea mo e Minisitā Paʻanga, fai fakaʻapaʻapa kiate kinaua. ʻA e hoko ia ko e ako ki he toenga kau minisitā, ko e ʻuhinga ke kei tauhi e meʻa ko e pule lelei, pea mo hono fakaʻapaʻapaʻi ko ē ʻetau lao, pea mo e kakai e fonua. ʻE Faifekau, ʻoku ou tui te ke fakamāʻopoʻopo mai ʻetau konga ʻuluaki, kapau ko ha meʻa ʻoku ke loto ke ke toe fakakakato mai. ʻIo, mahalo ko e kiʻi meʻa pē Solo, ko e ʻuhinga pē ko e foʻi komeni ko ena ʻe hū mai he meʻa. ʻO ne fakapapauʻi mai kuo tali ʻa e fakafisi. Ka hangē pē ko e fakamatala ko ē kuo fai pea mei he tokoua ko ē, ʻa e mahuʻinga ko ē ke on time e meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻe he puleʻanga ke fakatupu falalaʻanga e puleʻanga ʻo Tonga. Ko tautolu ia ʻoku hangē ʻoku tala e tuʻutuʻuni pea tau toe kiʻi maki taimi ʻo mapuhoi pea tau maki taimi ʻo holomui ʻa hono fuʻu ʻohofi. Hangē ʻoku tau manavahē. Hangē ke lea. Ko ʻetau manavahē kia hai? Ko hoʻo manavahē kia hai? Ki he tuʻi, pe ko e nōpele, pe ko e sea. Ko Sihova pē ʻe taha ʻoku ne toʻo e laumālie ʻo e tangata. Tokotaha pē ʻoku fai ki ai ʻa e manavahē. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ne tāmateʻi e sino, ʻe mate ia, mate eni. ʻE mate ena, ʻe mate. Ko e tokotaha pē ʻoku tau manavahē tuʻu ki ai. Fakalea ko e tuʻu. Manavahē tuʻu. Tuʻu maʻu hoʻo taʻemanavahē ʻia Sihova. He ko ia te ne hanga fakaʻauha ho laumālie. Pea hangē ko e komeni ko ena talu e fai e tala tuʻutuʻuni e fakamaau. Pea ne hangē ʻoku nau hanga fakaʻamoʻamohi pē. Hangē ʻenau lea ha fakaifoifo. ʻA e meʻa ko ē ʻoku kona ke ʻauha ai e kakai e fonua. Ka ko e ʻuhinga pē ia ʻeku lave ki he komeni ko eni, taimi hala e komeni, ʻa e meʻa ia, taimi hala ʻa hono tali ke ne toki fai e fakafisi. Naʻe ʻosi pē ʻa hono tala e tuʻutuʻuni, ko ʻene fakaʻotua, ko ʻene fakalotu, ko ʻene fakakalisitiane, ko e konisitūtone, mavahe leva. Tukuange sea, koeʻuhi. Ko e hā e fakafisi, ʻosi e tala e fakamaau, pea ʻosi ko ia pea hekeheka ia sea he meʻa foʻi māhina ʻe taha. Kae tatali e tokotaha totonu ke ʻalu atu ʻo ke lele ngāue e puleʻanga. Solo, ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo pē ia mei he komeni ko ena naʻe toki ʻomai, taimi hala, tōmui. Koeʻuhi ke tau fai ha meʻa pehē. Kau fakafoki atu Solo. Mālō ʻaupito Faifekau, mālō ʻaupito Misi Pani, lava ʻa e konga ʻuluaki ko ia ʻo ʻetau polokalama. Ka tau hoko atu muʻa ki he tēpile fakalaumālie, Faifekau, te u tuku atu kiate koe ke ke fakakakato mai ʻa e konga ua ko ia ʻo ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, maʻu faingamālie koeʻuhi ka tau foki ki heʻetau tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai e mahuʻinga ʻo ʻetau tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni, neongo ʻoku toe pē ʻetau kiʻi miniti ʻe 7, ka ʻoku mahuʻinga pē ke fai hano laveʻi ʻa e kaveinga ʻo e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. ʻOku ʻikai ha toe ongoongo ʻe Solo ʻe ngaʻuta ai ʻa māmani pea mo e ʻunivēsi, neongo e tau, ʻoku fehangahangai ai ʻa Iran pea mo ʻAmelika, pea neongo e tuʻu kaivi, ʻo tau pehē ko e helo ʻa Donald Trump, pea mei he tafaʻaki ke ne feinga ke fai ʻa hono fusi aʻu e lao e fakamelino, ka ʻoku makehe ange ʻa e fuʻu foʻi fakamelino ʻo e pongipongi ni ʻi heʻetau tēpile fakalaumālie. ʻA ia ko ʻetau kaveinga ki he pongipongi ni, kuo ke fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa Sīsū pe ʻikai. Kuo ke fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa Sīsū pe ʻikai. Pea ʻoku toʻo hano lēsoni mei he Kosipeli ʻa Sīsū Kalaisi hono fai ʻe Sione, vahe 20 pea ko e veesi hono 9. He naʻa mo eni, kuo teʻeki ke mahino kiate kinautolu ʻa e folofola ʻo pehē kuo pau ke ne toetuʻu mei he pekia. Solo, ʻoku tau lava sio heni ki he fuʻu foʻi taʻemahino lahi naʻe fononga pea mo e kau ako, mo kinautolu naʻe muimui ʻia Sīsū. Toutou heʻaki, toutou fakamanatu ʻe Sīsū. Ko ʻene hoko mai heʻene misiona, te ne pekia, te ne mate. Hūfanga he fakatapu. Pea hili ha ʻaho ʻe tolu, pea te ne toetuʻu. Tala mai ʻe he Kosipeli ʻa Sione pongipongi ni, kei taʻemahino pē ia. Fanongo ki he lau ʻa e veesi. Fanongo ki he lau ʻa e veesi ʻi he ʻaho ni. He naʻa mo eni kuo teʻeki ke mahino, teʻeki mahino. Pea kapau ʻoku taʻemahino e kau ako ē Solo, naʻe muimui tonu ʻia Sīsū, fēfē e kau lotu ʻo e ʻaho ni? Fēfē e kau faifekau ʻo Tonga he ʻaho ni? Ko e fehuʻi pea mei he polokalama. Kuo mahino, pe ʻoku teʻeki ai mahino. Naʻe ʻuhinga ʻa e hoko mai ʻa Sīsū, ko ʻene misiona ke pekia, ke mate, ka tau moʻui ai. Ko e aʻu ia ʻa e misiona. Heʻikai aʻu e misiona kapau naʻe moʻui ʻa Sīsū. Ko e tenga moʻui ʻene lotu. Ko e ʻofa ke aʻu e fekau. Ka aʻu e fekau, pea ko e fuʻu koto fakamoʻui. Ki he fāmili, ki he fonua, ki he siasi. Fakatokangaʻi ange. ʻA e fuʻu foʻi taʻemahino ki he kau ako. Ko hotau palopalema he ʻaho ni he lotu ko e taʻemahino. Tau lotu pē, taʻemahino pē. Ko e hā e meʻa, ko e fehuʻi mei he polokalama ni. Ko e hā e meʻa ʻoku mahino kia koe. Ko e hā e meʻa ʻoku mahino kiate au. ʻOku ou fai ai e lotu. Ko e tali ki ai. Ko e mahino kiate au ke u pekia. Koeʻuhi kae moʻui ha taha kehe. Ko e ʻuhinga kiate au ke u feilaulau maʻa ha moʻui kehe. Ko e mahino ia e lotu Solo. Teʻeki ai pē mahino ia ki he fuʻu kau ako. Tala mai, toutou heʻaki ʻe Sīsū, kuo pau ke ne toetuʻu mei he pekia, pea kuo pau ke ne toetuʻu, kuo pau ke pekia, kuo pau ke toetuʻu. Solo ko e toetuʻu, ko hono fakakakato ia ʻetau misiona fakafoʻituitui, fakafāmili, fakapuleʻanga, fakasiasi, fakafonua. Ko hotau misiona ke tau pekia, koeʻuhi kae toetuʻu ʻa Kalaisi ʻi heʻetau moʻui ʻo fai tuʻutuʻuni. Heʻikai lava ke pekia, heʻikai lava ke toetuʻu ʻa Kalaisi ha moʻui, kapau heʻikai pekia moʻui ko ia. Naʻa ku faʻa toutou lave he ta polokalama Solo, ʻa e mahuʻinga ke tāmateʻi hoto kita. Kae lava ke faingofua ʻete fanongo ki he lea mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku aʻu ki he fuʻu kau lotu tokolahi, kau Kalisitiane tokolahi māmani. ʻOku ʻikai teʻeki ke nau fanongo nautolu ia ki he lea ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kau tala atu hono ʻuhinga. ʻOku ʻuhinga hoʻo taʻefanongo, he ʻoku ke fanongo koe ki ho kita. ʻOku ke fanongo koe ki hoʻo ongo, mo hoʻo fiemaʻu. Ka ko e peki, ko e toetuʻu. Ko ʻene aʻu ia poloʻuto ia e talangofua. Ke aʻu kia mate, kae lava ke hā mai ʻa Kalaisi ʻi he moʻui ʻa Sīsū. Pea ko e mahuʻinga ia ʻo e kiʻi kaveinga ʻo e ʻaho ni Solo, koeʻuhi pē ko e kiʻi toenga taimi kuo tuku mai kiate kitaua, koeʻuhi ko e fekau ʻo e ʻaho ni. Mahuʻinga ke ke tui ki he toetuʻu naʻe fai ʻe Kalaisi. Uike kuo ʻosi, mo e uike atu, naʻa tau fakamanatu ai ʻa e fuʻu pekia ʻa Kalaisi. Pea ʻikai ngata heʻene pekia. Ko e fakahā ʻe Sīsū heʻene pekia. Kapau heʻikai mate, heʻikai foha, heʻikai fua ʻa e feilaulau te ne fai. ʻOku ʻikai toe kehekehe ia mo ʻetau tō taʻu Solo. Kuo pau ke tau tofiʻi e konga pulopula ʻo hunuki. Pea kuo pau ke mate konga pulopula kae foha mai. Pea ne hanga ʻo puʻaki mai ha foha mo ha ola ʻo e tō taʻu ʻoku tau fai. Meʻa tatau mo ia ʻa ʻene ʻuhinga ki ai ʻa Sione ʻi heʻene kosipeli. Talamai ʻe Sione heʻene kosipeli, ko e pekia naʻe fai ʻe Kalaisi, ko ʻene mate ʻa e konga pulopula ko ia, kae moʻui māmani ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO toetuʻu ʻa e faʻahinga ʻo e tangata mei he mate ko ē, mei he kamataʻanga ʻia ʻIvi pea mo ʻĀtama. Ko e ʻuhinga ia ʻo e fehuʻi ʻo e polokalama tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Kuo ke fakamoʻoni ki he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e hā e kiʻi taimi ʻoku toe heʻetau moʻui? Solo, naʻe toki fakamanatu ʻoku taʻu 75 ʻi he fakataha ia pea mo e pekia. ʻA Falaite. ʻO e pekia. Naʻe fakamanatu ia ko hoku taʻu 75. ʻOku teʻeki ai ke u maʻu ha fekau ke u mālōlō ʻa mei he Tohi Tapu. Ko hono ʻuhinga ia ʻoku ou kei malanga ai ʻi he Tohi Tapu. Kapau naʻa ku mahino foki ko e konisitūtone ia ko e taʻu 70 pē mālōlō. Pea kuo fuoloa ʻete fie mālōlō. Kuo fiemaʻu ke te mālōlō, ka koeʻuhi ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku tokanga mai ʻOtua ia ke fai. Pea ʻoku mahuʻinga ange ia ʻi he kiʻi moʻui ko ē ʻoku toe. Pe ʻoku toe kiʻi taʻu ʻe taha, pe kiʻi taʻu ʻe ua, pe kiʻi taʻu ʻe tolu, ka ʻoku fiemaʻu ke fai e fakakakato ʻa e ui kuo fai. Ke u kau he fakamoʻoni ʻo e toetuʻu kuo fai ʻe Kalaisi. Solo, ko e ʻaho ni, totonu ke ʻoua kuo tau ʻa māmani. Ko e ʻaho ni, kuo moveuveu e ngaahi fāmili. Ko e ʻaho ni, kuo liʻaki e ngaahi siasi fakakalisitiane. Ko e ʻaho ni, fakamāʻopoʻopo fakalotofale. Fakamāʻopoʻopo fakalotofale. ʻO fai ai ʻa ʻetau fakamoʻoni toetuʻu. Ka hoko mai ʻa Kalaisi, pea ʻoku ne ui fakafāmili kitautolu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Heʻikai toe haʻu ʻa Sīsū ia ʻo ui Siasi Uēsiliana, fē Siasi Māmonga, fē siasi. Kē kinautolu he fuʻu laʻi lei polo, ʻoku ngata kotoa pē ʻi faʻitoka. Ko e foʻi moʻui toetuʻu ʻa Sīsū ke tupu, pea fua, pea ʻikai ngata, ʻikai ngafuhi ʻi he loto fale ʻo e fāmili. Pea ko e fāmili ia ʻoku tau ʻamanaki motuʻa melie ki ai, ʻe ui ʻe he ʻOtua ki he puleʻanga taʻengata. Solo, ko ʻene hoko eni, totonu eni 12, pea ʻoku ou fakamālō atu kiate koe ʻi he faingamālie kotoa pē. ʻOfa ke tāpuakiʻi koe pea mo hoʻo letiō ʻi he polokalama kotoa pē kuo tuku atu ai e tēpile fakalaumālie ʻo e folofola ʻa e ʻOtua. Fakamālō atu kia Misi Pane, tau kau fakataha. Fakamolemole atu kia kinautolu kotoa pē ʻoku ʻikai ke tau fehangahangai, pe te tau kauhala taha ʻi he folofola pea mo e polokalama ni. ʻOku ou ʻoatu ʻeku kole fakamolemole kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa pē naʻa mou afea e tēpile fakalaumālie ʻo e ʻaho ni. Tau toki fakakakato ʻi he polokalama ka hoko mai. Tuʻa ʻEiki, ʻofa atu. Mālō ʻaupito Faifekau, fakamālō atu kiate koe kae ʻumaʻā Misi Pane ʻi he lava ko ia ke lava lelei ʻetau polokalama ko ia, Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakamālō atu e kāinga ʻi hoʻomou muimui mai ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea mo e fakamālō lahi ko e ngaahi, ko e ongoongo ko ia kuo mou lava ʻo ʻomai, hangē ko ia naʻe fai ki ai e fakatalanoa ʻi he ʻaho ni, ʻi hono tali ko ia ʻo e fakafisi ʻa e Minisitā Paʻanga, kae lava ke hoko atu ʻa e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku fakahoko. ʻOfa pē ke mou maʻu ha toenga ʻo e uike lelei, fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou toe meʻa mai pē ʻi heʻetau polokalama ka hoko, ka mou meʻa. Mālō Solo.